Head vaatajad, kõik me oleme kuulnud väljendit, armastus on tugev nagu surm või tugevam kui surm. Eks see tekitab mitmesuguseid mõtteid, aga vähesed meist teavad, et see väljend on pärit piiblist ja konkreetsemalt ülemlaulust. Ja seepärast kuulakem seda teksti originaalis, see on ülemlaulu 8. peatükk 6-7. salm, sest armastus on tugev nagu surm, armu kadedus julm nagu surma vald. Selle lõõsk on tule lõõsk, selle leegid, issanda leegid, armastust ei suuda kustutada suured veed, ega uputada jõed. Kui keegi annaks armastusest kõik oma koja vara, oleks ta tõesti naeruväärne. See on Jumala sõna. Paljud piibli suured laused, nagu kui ma kõik oma vara ära jagaksin, 1. Korintsi 13. peatükk 3. salm, või veel on taevarit kaupmehe sarnane, kes otsis ilusaid pärleid, kui ta siis leidis ühe eriti hinnalise pärli, läks ta ja müüs maha kõik, mis tal oli, ning ostis selle Mattuse evangeeliumi 13. peatükk 45-46. salm. Kõik need viitavad armastusele. Need laused ütlevad, et armastus ei ole midagi madalatasemelist, see ei ole, see on erilise väärtusega. Enamus inimesi vajab rohkem armastust, kui nad suudavad kujutledagi. Just sellepärast kõneldakse ülemlaulus mõistu millestki enamast kui inimeste vahelisest erootilisest tundest. Ühes küljest on elu oma avaldustes rajatud elementaarsetele vajadustele. Inimelu eeldab toitu, peavarju, riideid, turvatunnet ja nii edasi. Iopi raamatust loeme, aga saatan vastas issandale ning ütles, nahk naha vastu ja mees annab kõik, mis tal on oma hinge eest. Iopi puhul aga näeme, et on midagi enamat kui oma nahku hoida. Jeesus ütleb, kirjutatud on inimene ela üksnes leivast, vaid igas sõnast, mis lähtub Jumala suust. Mattuse 4. peatükk 4. salm. See, mis muudab Jumala sõna nii erakordseks, on Jumala armastus. Issand ilmutas ennast Iisraelile Jumalane, kelle armastus on tugevam kui isal ja emal oma laste või mehel või naisel oma abikasa vastu. Sest Jumal isana armastus, nagu ütleb Apostel Johannes oma esimeses kirjas 4. peatükis. Jumal on see, kes annab ennast täielikult ja mingit vastutasu nõudmata. Tema armastus on tugevam kui surm. See püha armastus annab kallima, mis tal on, et meil oleks elu ja seda rohkesti. Johannes evangeeliumist loeme, see on ühtlasi Uue Testamendi kuldsalm, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et oma ainusündinud poja on annud, et ükski, kes temas usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jumal ei ole ju läkitanud oma poega maailma, et ta kohut mõistaks maailma üle, vaid et maailm tema läbi päästetakse. Johannese 3. peatükk 16-17. salm. Armastuse kõrgem väärtus seisneb selles, et see on rohkem kui enesealalhoiutung. Kui kõige maisemal tasemel sisaldab see alati ka liigi alahoiu vajadust.
nii egoistlik ja enesekeskne, kui see vahel lihalikus mõttes ka poleks, püüdleb armastus siiski kellegi teise ja millegi suurema poole. Mitte varandused ja asjad, vaid teine inimene on tõelise armastuse eesmärk ja kese. Just selle tõttu kujuneb maine armastus piiblis kõnekaks võrdumiks Jumala armastusele. Samas ei tohime unustada, et eros ei ole ainult agaapele viita võrdum, vaid ka looja poolt antud loomulik tung, mis on osa jumalikust ennast ohverdavast armastusest. Ta on tugev nagu surm. Just sellepärast loeme me laulatusetel ka armastuse ülemlaulu, esimese Korintuse kirja 13. peatüki. Piibel ei soosi erootilisega vaimse armastuse monomaaniat, vaid kõneleb elust ja armastusest selle mitme taulisuses ja kõike hõlmavuses. Jumal taotleb oma armastuses meile õnne selle kõige avarmas tähenduses. Sellepärast võime öelda koos püha laulikuga, kui palju on sinu töid issand, sa oled nad kõik teinud targasti. Maa on täis sinu looduid. Psalm 104:24. Lõpuks jätan teile mõned küsimused mõtiskluseks. Kõigepealt, kuidas me suhtume ülemlaulu erootilisse alatooni? Teiseks, milliseid erootilisi pilte piibel inimese Jumala suhte kirjeldamiseks veel kasutab? Millisel kohal on meie elus erootilised vajadused? Millisel kohal on meie elus armastus Jumala vastu? Millest me tunneme, et Jumal meid armastab ja seda just meid isiklikult? Mõelgem nende asjad üle, aga seniks kohtumiseni. Nägemist.